און בכלל אז איך גיב א קוק אויף צוריק פרעג איך זיך, כ'האב זיך געפרעגט א פראגע, וואס פאר א מין מאדנע זאך איז דאס געווען אז יעדן יאר האט מען מיר געשיקט אין אן אנדער אידישער שול סיסטעם. אין דער עלטער פון 5 יאר האט מען מיר געשיקט אין א קינדערגארטן פון בונד. אין דער עלטער פון 6 יאר האט מען מיר געשיקט אין חדר. אין דער עלטער פון 7 יאר האט מען מיר געשיקט אין א העברעאישער שולע נחמן געזאנג, וואו מען האט גערעדט נאר העברעאיש. אין דער עלטער פון 8 יאר, דאס איז אלץ אמת, האט מען מיר געשיקט אין דריטן גראד פון בונד אין פרץ שול. אין דער עלטער פון 9 יאר צו 10 האט מען מיר געשיקט, 9 יאר אדער 10, האט מען מיר געשיקט אין א תלמוד תורה. און דארטן איז געשען דאס קומענדיג. דער לערער אין דער תלמוד תורה איז געווען הרב קוגיעלסקי. און ווי עס זעט אויס בין איך נישט געווען קיין קאנפארמיסט. און איך האב נישט געפונען קיין חן אין זיינע אויגן. ביים סוף פון לערן יאר, און איך בין געווען 10 יאר אלט, האט הרב קוגיעלסקי פאר אלעמען געזאגט ווער גייט אריבער אין א ישיבה און ווער נישט. און ער איז געקומען צו מיין נאמען, זאגט ער, יחיאל שיינטוך גייט נישט אריבער אין א ישיבה. איז אז איך האב, אז ער האט געזאגט אזוי, האט מען מיר אוועקגעשיקט אין דער עלטער פון 11 יאר אין לערער סעמינאר פון דער קהילה. און דארטן בין איך געווען דער קלענסטער תלמיד אין ערשטן יאר. זיין געווען שוין, זיין געווען 13 יאר, 14 יאר, בין איך, האב איך געלערנט צוזאמען מיט זיי, און דארטן איז געווען שמואל צעסלער, דער ערשטער לערער פון אידיש, וואס איך האב געזאגט, איך האב פריער געזאגט, אז דאס וואס ער האט מיר געקענט לערנען איז, האב איך שוין געוואוסט. צעסלער איז געווען א שרייבער פון ליטעראטור פאר קינדער, האבן מיר ארויסגעגעבן אין 2011 זיינע לידער פאר קינדער. און האב איך געפרעגט מיין מאמען יארן שפעטער, וואס איז דאס דער ענין וואס אלע יאר האט איר מיר געשיקט אין אן אנדער שולע? איר ענטפער איז געווען, איך גלייב נישט אז ס'איז געווען אינגאנצן א אמת'ער ענטפער, זי האט קיינמאל נישט געזאגט קיין ליגן, אבער דער ענטפער איז געווען, מיר האבן געוואלט זאלסט זיך באקענען מיט אלץ וואס האט צו טון מיט אידישקייט. איך מיין אז מען האט מיר געשיקט אלע יאר אין אן אנדער שולע ווייל מען האט באקומען א הנחה און ווייל ס'האט געקאסט ווייניגער.